ការពូលពាក្យអំណួតអួតពីរឿងភាពរឿងមុំរបស់កូនអគុណអ្នកដទីក៏ប៉ុន្តែបកាច់លៀនភ្នែករបស់លោកហ៊ុនសែនហើយប្រធានបទបន្តនឹងជជែកអំពីអ្នកណាក៏ដោយអោយតែប្រឆាំងជាមួយនឹងបំណងរបស់ហ៊ុនសែននៃការតែងតាំងកូនរបស់ខ្លួនគឺប្រឈមនឹងគុកច្បាប់ហើយតួអង្គឧទាហរណ៍ដូចជា យឹមស៊ីណុនជាមួយនឹងហ៊ុនកុសលគ្នាខំសរសើរព្រះមហាក្សត្រគ្នាខំអ៊ូតពីរឿងការរួមចំណែកការពីអង្គព្រះមហាក្សត្រក៏ប៉ុន្តែត្រូវបានរបបក្រុងភ្នំពេញធ្វើទុកទោសដែលយើងមិននឹកស្មានដល់គ្រាន់តែភាសាអ្នកផឹកកាហ្វេតាមហាងកាហ្វេឡើងនិយាយអំពីអ្នកណាជាស្ដេចផែនដីពិតប្រាកដនឹងក៏ធ្វើឲ្យហ៊ុនសែន ខឹងសម្បាក៏ប៉ុន្តែថាតើមានអាចកំបាំងអ្វីនៅពីខាងក្រោយខ្នងនឹងដែរបងអញ្ចឹងខ្ញុំកណាអាត្មាសូមទាញចំណាប់អារម្មណ៍ប្រិយមិត្តទូរទស្សន៍អ្នកជំនន់មកចាប់អារម្មណ៍ជាមួយនឹងប្រធានបទបន្តគឺកំហុសរបស់លោកហ៊ុនសែនដែលញាតញោមបានស្ដាប់អំពីប្រវត្តិនៃកំហុសរបស់លោកហ៊ុនសែនជាកំហុស3ប្រភេទដែលអាត្មាបានលើក កំហុសលក្ខណៈបុគ្គលហ៊ុនសែនកំហុសចំពោះជាតិកំហុសឬលក្ខណៈនយោបាយហើយសម្រាប់ថ្ងៃនេះយើងនឹងបន្តនិយាយអំពីកំហុសហ៊ុនសែនជាមួយនឹងកំហុសបុគ្គលនិន្នាពុតើកំហុសបុគ្គលហ៊ុនសែនក្រៅពីស្រឡាញ់ប្រពន្ធគីហើយសម្លាប់ចូលមានពិសិដ្ឋពីលីកាជាដើមហើយបង្កើតកូនមោមានកូនខ្លះស្រឡាញ់គីហើយចងកដូចជាវឌ្ឍនានៅខេត្តតាកែវហើយហ៊ុនមនីជាសភា សមាជិកសភាជាប្រធានគណៈកម្មការខាងអប់រំប៉ុន្តែស្រឡាញ់ស្រីក្បត់ប្រពន្ធក្បត់កូនហើយខំកកេឈាមពេញខ្លួនហើយហ៊ុនសែនថ្ងៃនេះយើងឃើញថាអយប្រពន្ធផ្សព្វផ្សាយរបស់លោកហ៊ុនសែនខំប្រឹងខំប្រឹងធ្វើយ៉ាងណាយកសិលេងដែលពួកខ្លួនរៀបចំថតយកមកបង្ហោះចែកចាយថា គណៈបកប្រឆាំងមានលោកលីសិទ្ធិរយុទ្ធអីជាដើមបានប្រើពាក្យអាក្រក់អសរោះក្នុងឋានៈជាអគ្គលេខាធិការគណៈបកភ្លឹងទីនយោមកធ្វើហើយវាមិនមែនជារឿងទីមួយទេអយតែក្បែរបោះឆ្នោតគឺក្រុមជនប្រជាការច្រើនតែផលិតរឿងក្រៅពីផលិតរឿងទៅខ្លួនគឺប្រឌិតផលិតរឿងអ្នកដទៃយោមក ធ្វើការផ្សព្វផ្សាយអោយមហាជនស្អប់ខ្ពើមពូគណៈបកប្រឆាំងឬក៏ថាក្រុមអ្នកប្រជាធិបតេយ្យហើយវាជាអកុសលដែលយើងឃើញពួកប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរមួយចំនួនធំនៅយល់ច្រឡំថារឿងនឹងជារឿងអាក្រក់ហើយស្អប់អ្នកប្រជាធិបតេយ្យជាពិសេសមានបងប្អូនជនរួមជាតិខ្មែរយើងមួយចំនួននៅសហរដ្ឋអាមេរិកនេះ បានក្រុមហ៊ុនសែនបញ្ចេញសម្លេងរបស់លីសិទ្ធិរយុទ្ធពីរឿងការចែកចងស្រីអីហ្នឹងយោមោស្រីត្រហូដោយសត្វទីទុយធ្ងោពេលយប់រោគក្តាមតាមរុនអីអញ្ចឹងថាងើបហើយអ្នកប្រជាធិបតេយ្យមិនពឹងអីទេតែគ្រាន់តែជាពាក្យសម្ដីបើប្រៀបធៀបជាមួយនឹងហ៊ុនម៉ាណែតស្រឡាញ់ជាវឌ្ឍនា ដណ្ដើមគ្នាជាមួយឡៃវណ្ណៈដែលជាអភិបាលខេត្តតាកែវស្រឡាញ់ហើយចងកសម្រាប់ចូលវៃជាមទិញខ្លួនអាហ្នឹងអានឹងកូនហ៊ុនសែនមិនក៏បំភ្លេចចូលមិនកំគិតថាងើបហើយត្រកូលជួនបដិការស្រឡាញ់អ្នកណាហើយសម្រាប់ចូលមិនក៏អត់ហ៊ានថាមិនក៏ក្រឹមតែសម្លេងពួកអ្នកប្រជាធិបតេយ្យពួកអស់លោកក៏កើតទុកមិនសុខចិត្តក្រឹមតែប្រាក់គិញវិជូស៊ីនឹងក៏ពិបាកចាំទៅសរសើរហ៊ុនសែនអីសម្បំឡោះ ពិបាកចាំទៅគ្រប់គ្រងរបបផ្ដាច់ការធ្វើតាមជំនផ្ដាច់ការតាំងពីពង្កើតរឿងមូសាយោមកបង្ហោះក៏យើងខំខឹងសម្បាដាក់បន្ទុកទៅលើពួកអ្នកប្រជាធិបតេយ្យថាជាអ្នកប្រព្រឹត្តខុសនៅពោះទាំងអស់នឹងអាក្រក់ហើយបើយើងមើលពីកំហុសផ្ទាល់ខ្លួនរបស់ហ៊ុនសែននឹងឈាមរបស់គាត់ដែលគាត់បង្កើតជាកូនមោហ្នឹងឧទាហរណ៍ ហ៊ុនសែនខ្លួនឯងក្នុងឋានៈជានាយករដ្ឋមន្ត្រីស្រឡាញ់ស្រីក្រៅផ្ទះអ្នកតន្ត្រីគឺស្រឡាញ់ក្រៅផ្ទះដែរដូចជាមយាបដូចអីស្រឡាញ់
ប្រពន្ធក្រោយសម្ងាយនឹងអាយុប្រហែលចៅរបស់គាត់ហើយមន្ត្រីគណៈបកប្រជាជនស្ទើរតែមិនរឹងថាពិបាលនឹងក៏មានស្រីក្រៅផ្ទះដែរតែក្រឹមតែប្រសើរជាងហ៊ុនសែនអត់សម្លាប់ចោលស្រឡាញ់ហើយថាវារួចបោះស្រាយមិនបានសុខចិត្តទិញផ្ទះឲ្យទិញឡានឲ្យបិទមិត្តអីចឹងទៅហ្នឹងវាក្រឹមបើប្រសើរជាងហ៊ុនសែនស្រឡាញ់ហើយក្រោយពីស្រឡាញ់ឆ្អែតឆ្អល់ហើយប្រពន្ធតាមដានកូនចៅតាមដានដឹង បែជាក្រុមហ៊ុនសែនដែលស្និទ្ធជាមួយនឹងប៊ុនរ៉ានីហ្នឹងសម្រាប់ពិសេសពីលីកាចូលអានឹងហើយដែលអាក្រក់អ្នកតន្ត្រីគេស្រឡាញ់ធម្មតាមានស្រីក្រៅផ្ទះហើយវារឿងធម្មតាក្នុងសង្គមអាក្រក់ប៉ុន្តែមិនធម្មតាក្នុងសង្គមដែលមានសិលធម៌ខ្ពស់សង្គមដែលមានភាពស្មោះត្រង់ជាមួយនឹងប្រជាពលរដ្ឋជាមួយនឹងគ្រួសារគេ បើកណាគេមានការប្រព្រឹត្តខុសគឺគេបែកគ្នាគេលេងគេចែកសេចក្តីសុខធម្មតាប៉ុន្តែសង្គមអាក្រក់ដូចជានៅក្នុងសង្គមហ៊ុនសែននេះរៀនមេរៀនអាក្រក់នឹងគឺរៀនពីហ៊ុនសែនជាកំហុសរបស់ហ៊ុនសែនដែលខ្លួនឯងជាប្រមុខដឹកនាំរដ្ឋដឹកនាំរដ្ឋាភិបាលហើយគំរូទី1របស់ហ៊ុនសែនអាណត្តិទី1របស់ហ៊ុនសែនដែលបានធ្វើជានាយករដ្ឋមន្ត្រី គឺគំរូអាក្រក់ក្នុងអាណត្តិទី1សម្លាញ់ពិសេសពីលីកាហើយសម្លាប់ចោលណាហើយនៅពេលហ្នឹងមានរឿងទីក្នុងគូសាររបស់លោកហ៊ុនសែនឈ្លោះប្រកែកគ្នាហ៊ុនសែនស្រឡាញ់សោកស្ដាយពិសេសពីលីកាខ្លាំងនៅពេលហ្នឹងក្រោយពីប៊ុនរ៉ានីរៀបចំផែនការសម្លាប់ពិសេសពីលីកាហើយហ៊ុនសែនខឹងសម្បាតទឹកពិសេសទឹកប៊ុនរ៉ានី ត្រង់នឹងតតដៃជាមួយប៊ុនរ៉ានីប៉ុន្តែរឿងប៊ុនរ៉ានីជាចារកម្មដែលបានវឹកហាត់ច្បាស់លាស់ចេញពីទីក្រុងហាណូយមកទាញកំភ្លើងបាញ់ហ៊ុនសែនរត់គេចខ្លួនរួចទៅរឿងនឹងស្ងប់ស្ងាត់រឿងអាក្រក់ស្មោះគ្រោកទាំងអស់ហ្នឹងបើកើតមកលើអ្នកតស៊ូវិញបើកើតមកលើអ្នកទុនខ្សោយវិញម្លេះហ៊ុនសែនចាប់ដាក់គុកសម្លាប់គ្រួសារគេចោលបាត់ហើយហ៊ុនសែននឹងយំថាវាអយុត្តិធម៌ណាស់ មិនគូណាអ្នកដឹកនាំខ្លួនឯងធ្វើជាអ្នកនយោបាយហើយធ្វើរឿងស្មោកគ្រោកស្រឡាញ់គេហើយសម្លាប់ចោលប៉ុន្តែរឿងធ្លាក់លើហ៊ុនសែនខ្លួនឯងហ្នឹងគឺបិទចោលយុទ្ធធរអរោហើយព្យាយាមប៉លិតរឿងអាក្រក់ឲ្យអ្នកដទៃអញ្ចឹងមុននឹងខឹងថាលោកលីសុធារយុទ្ធដែលជាអគ្គលេខាធិការគណៈបកភ្លឹងទីនមានការបែកធ្លាយសម្លេងអាក្រក់ជាមួយនឹងក្រុម ស្ត្រីដែលគិតបានស្រឡាញ់នឹងត្រូវក្រឡេកមើលហ៊ុនសែនសិនលីសុធារយុទ្ធបើអាក្រក់ក៏អាក្រក់ត្រឹមពាក្យសម្ដីនិយាយជាមួយមនុស្សស្រីរឿងចេះចង់សបាយផ្លូវកាមគុណណាតែហ៊ុនសែនខ្លួនឯងដែលអាក្រក់នឹងក្រៅពីចេះចង់យកបេះដូងគេប្រឡែងកាមគុណហើយសបាយរួចខ្លួនសបាយអស់ចិត្តសម្លាប់គេចូលហ្នឹងដែលអាក្រក់ត្រូវយកព្រឹទ្ធិ ថាតើអ្នកវិជាទីតៃមករូបដែលក្រឹមតែចេះចង់ក្រឹមតែចេះចង់មានទំនាក់ទំនងផ្លូវកាមគុណបើសិនជាយើងមើលពីគោលការណ៍ពុទ្ធសាសនាវាដាច់សិលកាមេមែនហ្នឹងឯងកាលណាមានប្រពន្ធកូនហើយទៅប្រព្រឹត្តខុសក្រៅផ្ទះដាច់សិលកាមេសុមិច្ឆាចារាវេរមណីសិក្ខាបទំសមាទិយាមិចេតនាជាហេតុវិចាកាប្រព្រឹត្តខុសក្នុងកាមគឺការ សេពមីធុននធឹមនៅប្រពន្ធកូននិងអ្នកប្រពន្ធកូនអ្នកដទៃដែលមានពីហួងហែងហ្នឹងដាច់សិលដាច់សិលលខុសហើយក៏ប៉ុន្តែកម្រិតដាច់សិលខុសវានៅដាច់សិលសិក្ខាបទកាមេប៉ុន្តែមិនអាក្រក់ដូចដាច់សិលអតនីតដូចដាច់សិលបាណាតិបាតទេបាណាតិបាតគឺសម្លាប់អញ្ចឹងបើប្រៀបធៀបយកពីនឹងមកប្រៀបធៀបកំហុសបុគ្គលហ៊ុនសែននិងកំហុសបុគ្គលអ្នកប្រឆាំង កំហុសបុគ្គលនេះប្រឆាំងមានដូចគ្នាដាច់សិលកាមេប៉ុន្តែហ៊ុនសែនដាច់ត្រួតដាច់សិក្ខាបទ3ដាច់ទី1អតនីទានលួចប្រពន្ធគេលួចប្រពន្ធគេហើយបានប្រព្រឹត្តកាមគុណទៀតគឺដាច់សិលកាមេបន្ទាប់មកទៀតក្រៅពីដាច់អតនីទាននិងកាមេហ៊ុនសែនដាច់បាណារិបាតគឺសម្លាប់គេអញ្ចឹងបើប្រៀបធៀបមួយអ្នកដទៃខុសមួយហ៊ុនសែនខុស3អាណាអាក្រក់ជាង មិនគួរគ្រាន់តែសម្បត្តិប្រាក់ទិញមកជួសស៊ីចង់ចូលស្រុកចង់ដើរលេងសប្បាយហ៊ឺហាខ្លួនឯងអ្មេចបានចាំប្របាកជួយទន្ទោជួនបដិការ
nè cơ mình hiên triệt thiệp mư a ni rưng Hun Sen muay a nghĩa thlẹt tới đal con Hun Sen đal chi chiêm robas Hun Sen tuel tới mđong Hun Mana tâu yo đây robas khmuay khluon eng đong khluon eng con robas Hun Ne nè na thưa cất á để khơi bằng ôn hồn em miền đây sát đi vị chia chia đây được bằng côn hồn nền côn sát đây được bằng hồn nền quan ta hồn mà na khơi hồn đôi hồn chẳng tha mà lịch một côn hồn mà nền khơi côn được bằng hồn nền những miền đây rung mắm xăm xuống hồn mà na tận đêm dù hơi hồn sen nè tôi chui sinh rộng luôn ôi khmui khluôn anh lên bắt đây cho đầm bấy ôi bắt đây là bỏ khmui nữa vô con khluôn anh thương bắt đây vô hôn mà nà con rồi bỏ hôn xe nhưng chắc bây giờ tôi rất thích nữa rương hôn xe cao vì cướp bàn vừa khó chập đem vì con xe rây rồi bỏ cướp nữa hơi cướp chứ không chủ mùi nâng xe rây nữa đã tí á đeo ta sẽ lành khnia chủ mùi hôn chia hơi cướp hôn xe bọn họ Facebook chê xây vô bà đầy kì cho con Hun Sen Hun Mana lùi bà đầy không bọc ôn lùi đầy nha anh lấy dưng mơ cầm rách xây đầy lùi Hun Chia thả lùi Hun Chia xây nhận xế nha mình phụ chuông chiếc chiếm chứa đó bản tê Hun Mana để tổ lùi vô bộ bốn con Hun Nế nha vì chứ phụ chuông Hun Anh vì hạc rõ chân kì bà priếp thịt thật cập bây rồi bọc nhận đầy tí á việc đời suy sma tam viên tre hay việc đời nhi tam viên tre việc lên ba à đi cỡ bay Hun Sen đời nhi không có đó đời nhi không có cứ thắc không suy quân tự ấy dân mùi nào gọi chuyện nhưng trâu hiên tiến rừng tí vô mà đạn tùm kia sống complete thà và xa rồi bỏ lụ bình đích kèm lấy môn đề kì xin lập gật cho là cất thà không xin cung khmê sập ngay á nghĩ ấy là o mưu chiêng môn mình tích trong thà tức việt là mưu ơi có khơi nè mưu trầy nông bân có khơi mưu bành hà vi vi là nông xung cung của mưu khơi nè nước lên thêm mà nước nước ọt mưu xó ọt miền phần xó hả nâng bàn mưu ọt khơi trên đơn bộ hết đôi chân nè đâm bây bì thịt thà ta cớm niệm bì chê tịp tay cần đạp bạp bì chăng đề là dì chuyên rôn cổ đề miền ca bộ bụt khó chú mùi nâng sân đây, bia sân đây, nì dây bia sở rõ. Còn nâu bà sơ chiến cừu xa rồi bỏ lụ Hun Sen, để là tần đếm của đầy khả tần đếm của quân khả nế, không đồng vùng khuôn ấy, cừu xa khuôn ấy, priếp bàn đối chia cỏ bấy đời nhì khuôn khuôn. Anh ấy bởi dừng priếp thiếp mơ chú mùi nâng cừu nế bởi chí tiếp tay á. Tâm nế tần nâu chỉ vứt ế cái chuyên, càng dây ca xa xong vì miền rừng thường đã phân tên mình chết thả à tâm á ớt cơm trô bộ quần ná đến khóc xem là thứ luôn anh miền phụ phôn miền côn đợi miền kỳ hãy đợi rù xây cạp tiết tâm á ớt cơm trô tê tâm á ớt bàn phở lãnh lựa trường tê tê à vì đề tâm á trong thơ ca bịp thiếp cứ bịp thiếp ông bi cầm hóa rộ bò lụ Hun Sen nâng cầm hóa rộ bò nịp dì thịt tay cầm hóa rộ bò lụ Hun Sen rượt bì Hun Sen tuyến khuôn anh chỉ nệ đợi ngầm rượt miên côn mà chùm vén lưu sẽ lành của quân nệ đợi tí đạch sẽ là thịnh tiến đạch sẽ là cà mê hơi đạch sẽ là bàn đại bản lưu sẽ lành vì xếp bì lì cá bình chốt rồi hốt đoàn bán và tốt khóc nào cà mà cún xếp xong tới viện cho mùi vì xếp bì lì cá hơi rì phèm cá sẵn lạp chỗ hai đoàn pin nệ đợi tí kênh bằng dây tu đi sắp dây tí à xa rõ mấy cái dưỡng đã tu khuyên lăng mà lệ mấy cái chuyện đại tu cần tận niệm để dây phía xa à cọ mình phải đốt mấy đại tu lắm này trong là bộ quân phải niệm đấy thì mới đỡ nâm rượt hay bộ phật rương mình tâm tráng sầm lắm khi cho tiếp mấy cái dương một phật cho mấy cái dương mình cứ thả nâng chỉ tu mấy cái dương cứ thả nâng chỉ rương à cọ đây mình cứu ôi cái miên trâu từ tiêm tiêu dưới thưa mấy cái hiền tiêm tiệt mấy cái hiền thừa bằng chúng tu niệm tuôn soi vinh dương nâng lên trên tập thèm อาตมาคือถ้าสิเรื่องอักรอกมวยเด้ถ้าฮุนเซนเธออักรอกยืนสิประชาปรวดยืนสิม่จักสรุปมันกูเธอเรื่องอักรอกอยู่มวยฮุนเซนนี่ส้มกุมตะเจียนระบอดได้ตวนน่ะบ่ประแก้มีกำลังอ่ะเจียนระบอดได้เรื่องเจียนระบอดได้คลั่งส้มกุมกันเชือตุ๊บ
បើចង់អួតកម្លាំងចង់អួតតែខ្លួនខ្លាំងចង់អួតថាមនុស្សប្រសើរសូមមេត្តាកាច់ឈើរឹងសូមមេត្តាកាច់ឈើរស់បើធ្វើខ្លួនជាអ្នកមានកម្លាំងមានធម៌ពុលណាសូមកុំព្យាយាមកាច់ឈើទុកបង្អួតមនុស្សសូមកាច់ដែកឬក៏កាច់ឈើស្រស់កាច់ឈើរស់ដើម្បីបង្អួតថាខ្លួនមានធម៌ពុលអានេះក្នុងសង្គមយើងក្នុងសង្គមយើងគេកាច់ឈើទុកបង្ហាញមនុស្សណាខ្ញុំគ្នាមកកាច់សម្បាក់អ្នកទុនខ្សោយហើយថាឈ្នះអ្នកទុនខ្សោយអាក្រក់ណាស់អញ្ចឹងសូមញាតិញោមជួនរួមជាតិទូលទនេកជួនមេត្តាសំឡឹងមើលកំហុសដែលខុសចំពោះជាតិយើងខុសសង្គមខុសមនុស្សសង្គមយើងខុសមនុស្សប្រព័ន្ធនយោបាយយើងសូមកុំគិតរឿងព្រៀបបានដោយកាច់ឈើទុកយកសម្ដីអ្នកប្រជាធិបតេយ្យមកចែកមកធ្វើធ្ងោថាអ្នកប្រជាធិបតេយ្យអន់ចុះត្រង់គេបំផ្លាញប្រទេសមួយជាប្រពន្ធជាបពុជាគ្រូសាមិនគេយើងនៅគិតអោយតម្លៃគេនេះកលែងទាំងអស់នោះដែលត្រូវយើងយកទៅថ្លឹងថ្លែងសូមមេត្តាកុំយករឿងខុសមួយយកមកថ្លឹងជាមួយនឹងរឿងខុសមកពន្ធអ្នកចាប់ដើមធ្វើខុសថ្ងៃនេះខុសមួយប៉ុន្តែមិនគិតអ្នកដែលធ្វើខុស44ឆ្នាំហើយធ្វើកំហុសរាប់ពាន់ដូចជាគ្រូសាហ៊ុនសែនមិនបានបំភ្លេចចោលអ្នកតាមសូមរំលឹកពីកំហុសរបស់ហ៊ុនសែនគឺជាកំហុសលក្ខណៈបុគ្គលចាប់ដើមពីសិលធម៌របស់គាត់នឹងតែម្ដងណាឥឡូវងាកទៅហ៊ុនម៉ាណែតដើមក្តីបងប្អូនខ្លួនឯងងាកមកលើហ៊ុនម៉ាណែតកូនរបស់ហ៊ុនសែនដែលបង្អួតឲ្យធ្វើនាយករដ្ឋមន្ត្រីហើយហ៊ុនសែនបានលើកឡើងថាអរគុណអ្នកដែលខំវាយហ៊ុនម៉ាណែតឲ្យធ្វើឲ្យហ៊ុនម៉ាណែតរឿងមុំឥឡូវមុននឹងអាត្មាវិភាគបន្តថាតើហ៊ុនម៉ាណែតស័ក្តិសមនឹងខ្ល้ายទៅជានាយករដ្ឋមន្ត្រីឬក៏ស័ក្តិសមដែលអូខំសន្តងកូនអូខំដឹកដៃសូមក្រឡេកមើលសោដាសាច់រឿងបន្តិចមុននឹងហ៊ុនម៉ាណែតបានតែងតាំងឲ្យខ្ល้ายទៅជាតេជភាពនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនចាប់ផ្ដើមប្រម៉ូតឬក៏ហ៊ុនសែនចាប់ផ្ដើមឡងសេហ៊ុនសែនចាប់ផ្ដើមឡងសេកូនរបស់ខ្លួននៅក្នុងផ្ទៃក្នុងបកប៉ុន្តែអត់ទទួលបានការគ្រប់គ្រងខ្លាំងបញ្ជាក់យ៉ាងនេះថាក្នុងអំណាចរបស់ហ៊ុនសែនសប្ងៃណាហ៊ុនសែនចង់ដាក់ហ៊ុនម៉ាណែតទៅធ្វើអីក៏បានដែរសាច់ចិត្តហ៊ុនសែនហ៊ុនសែនចង់ដកអ្នកណាក៏ដកបានដែរនៅក្នុងផ្ទៃក្នុងគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាប៉ុន្តែវាអាក្រក់មើលហើយហ៊ុនសែនព្រួយបារម្ភក្រែងកាច់គេខ្លាំងពេកវាផ្ទុះផ្ទៃក្នុងនៅថ្ងៃណាមួយដែលទាយមិនត្រូវហេតុដូច្នេះហ៊ុនសែនប្រើពេលវេលាឡងសើកូនដើម្បីទទួលបានការគ្រប់គ្រងពីទីក្នុងបកប៉ុន្តែហ៊ុនសែនកំប្រឹងឡងសេកូននៅក្នុងទីក្នុងបកយ៉ាងណាក៏ដោយក៏អត់ទទួលបានការគ្រប់គ្រងច្រើនទើបនៅខែកុម្ភៈមុនថ្ងៃ31កុម្ភៈមុនមានភាសា31កុម្ភៈខ្លាមិនខ្លាចទៅខ្លាចអាចខ្លាអាណាពាកបោះអញដេញចេញហើយអញនឹងធ្វើតំណែទៅទីក្រុងវូហានដឹកដៃកូនអញទៅវិញកូវីដហ៊ុនសែនកាន់កំភ្លឹងវៃកូវីដណាក៏ប៉ុន្តែហ៊ុនសែនអួតថាចង់ទៅវៃកូវីដនៅក្នុងទីក្រុងវូហានហ្នឹងណាមិនមែនទៅវៃកូវីដទេគឺដឹកដៃហ៊ុនម៉ាណែតទៅជួបស៊ីនស៊ីពីងឡងសេកូនហើយអួតរឿងខ្លួនឯងក្លាហានមានរិទ្ធមានបារមីកូវីដឆ្លងមិនបានធៀបពីបំណងធំគឺឡងសេកូនអញ្ចឹងនឹងសាវដាដឹកដៃហ៊ុនម៉ាណែតដល់ទីក្រុងពេកាំងឆ្លងកាត់កេរីកណ្ដាលណាកែគំពាកឆ្នាំ2002ទទួលមកទៀតហ៊ុនម៉ាណែតបានប្រឹងដើរតាមផែនការរបស់អ៊ូហើយអ៊ូបានហ៊ឹងកូននៅក្នុងអង្គសមាជពេញអង្គរបស់គណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាដាក់ហ៊ុនម៉ាណែតពេកពីនយោបាយរដ្ឋត្រីឥឡូវនេះផែនការជាលក្ខរបស់ហ៊ុនសែនហ៊ុនសែនចង់ដាក់ហ៊ុនម៉ាណែតឲ្យធ្វើតេជភាពនយោបាយរដ្ឋត្រីថ្ងៃនេះក៏បានដែរប៉ុន្តែហ៊ុនសែនបារម្ភក្រែងលឿនពេកហើយហ៊ុនសែនបញ្ជាក់ខ្លួនឯងក្រឹមតែពីវេលាផែនការគឺរៀបរួចក្រឹមតែរៀបចំចាំពីវេលាប៉ុណ្ណឹងហ៊ុនសែននឹងរៀបចំនៅពីបោះឆ្នោតរួចបោះឆ្នោតជាតិរួចហ៊ុនសែនចេញទៅដឹកនាំប្រតិភិយអញ្ចឹងទៅឲ្យវាសបាយមុខសបាយមិត្តឲ្យសំមុខសំមិត្តបន្តិចទៅរុញសខេងឲ្យសំមុខទៅធ្វើប្រធានសភាទៅអីអញ្ចឹងទៅកូនសខេងឲ្យបានធ្វើរដ្ឋមន្ត្រីទៅអីអញ្ចឹងទៅអមនុស្សហ៊ុនម៉ាណែតអញ្ចឹងទៅពូនឹងផែនការរបស់ហ៊ុនសែន
Tân sư thật ta ô bà xã tế nâng ca tên tăng hôn mà nét ai lâu nịch. Hàn miên ô bà xã ấy tế. Nông xung cung khmer sắp ngay á. Sơm bây tế priêm mà hạc sát có hôn sen vầy xa mơ. Tớ hôn sen tớ khlạch ấy nông tì nông ngã bạc bì dây chuôn thơm đá. Văn hôn sen nó khlạch bì. Khlạch rừng bì tì mùi cứ xích sọp bắp xăm hết xăm phòn. Legitimacy. Né? Legitimacy hay nâng thơ ôi về xăm hết xăm phòn tì. Chứ mối nâng giả cụ bọn rạ chiến. Tì bì đà hôn sen thấy kreng. Mất đại thép nâng mít mên mên chăm tớ tuôn dồn bán. Cứ Hà Nội nâng tê căng. Hẹp đôi chân này hôn sen rít là bên liên tê không bằng tích đầm bấy ơi ký. Tô tuôn vô nâng phèn ca tha hôn sen rít cho em phèn ca rừng bấm ơi ký bằng tóc chúi cầm trô cồn. Vân tê bỏ hôn sen khách tình không á. Không khách ba là má đi. Xong bây giờ sẽ đại cơ hôn sen tô miên rừng liên rít bằng lăng cho. Một khách ấy không ngờ nạ bạc bì chì chôn cầm bì chì. Hai hôn sen bàn lưu kia xa bỏ mát. Xong mà chức bạc bì chì chôn cầm bì chì tha. Miền sẽ trâu khăn và xe chương miền mít là nguồn. Cứ cồm phụ xa khen, cồm ấy nâng chỉ mít là nguồn để hôn xe phá mát. Mít để xài chung hay nâng mít xe mạng mít mên dùm on. Nâng chỉ mít là nguồn rồi bảo hôn xe để hôn xe ăn luôn khai chứ. Hôn xe khai chương ký cứ khai sẽ trâu khăn. Khai phụ niệm chi tự tại bàn khom bỏ đứt đứng cụp giáng. Dô mô chi dìm bật băng ở chi bật mê dù ai thả. À vì đây liệm chi tự tại đó cứ khóc. Hôm sen đơ bàn trâu. Còn tên mình đừng chắc tụng hôm sen đơ trâu á. Cần lệch mươi chạp đơm tí. Rưu là sâu tuần khuôn sẵn lạnh hơi sầm lạp. Hôn mà nếp sẵn lạnh kì hơi sầm lạp chó. Hôn mà nà tần đơm tí phụ ôn khuôn ấy. Hôn mà ni sẵn lạnh hơi khăn cả kê chiêm bình khuôn. À lâu ưu thò tha lúc cơm sẵn khá khó. Sẵn lạnh không chân ra thi hào sẵn mồm. Bàn lưu kia sẵn đây ấy vần nặng. Còn tên ọt khơi sẵn khăn chiêm bình khuôn này. Hôn mà ní ọt lưu sinh lên mà mắt tay chiêm tưng lên mà. Vậy vậy, anh à gọi chiêng. À sinh lên chết cháy nâng thơm đá đi phân à khám kì chiêm tinh lưu nâng ạ. Hãy nâng mà nó gọi khăn. Hay hôn mà ní mềm khăm mà nữa đi. Hôn mà ní khăm tăng phía núi ta nó dù phía lên. Cơ phân tế phụ phân sắp xay bỏ kì kì nó chết. Hay dương. Nâu khăn nâu sinh cung mới đều. Miết ở ca ai như dây ca tức. Hay phía bán phân tên như dây ca tức để ọ phía rồi. Đôi chỉ khơi hôn sen thì khó bắt hay đọc khi khơi phụ niệm chiên tích tay. Phụ niệm chuyên rung cruốc không tình tích nên nơi chuyên gọp thêm. Đã nâng ọt bởi dối tế phụ. Chân khá tớ hôn mà nét xạ xóm hôn sen không phụ bụi ốt nâng. Khá nâng bầm nong ấy là mấy chú bài dòng ná xô mì ta. Tạm bàn sẽ đập sẽ lên hôn sen phụ ốt côn khôn ên tích sân môn nâng thma. Thưa cả thay tự bài tỏ xông chương tích sân là sẽ lên video hôn sen tích sân phụ. Ô phụ chương ná xê một quay hôn mà nét là hôn à. Chấm xâm phát đoàn về thì cả ai nè vay hôn mà nét pro về chấm đô ở chấm vậy chấm khai nè côn đồ bọc chấm tuần chỉ đi chẳng nè ban bom pinh bom non đồ bọc chấm hơi nơi trăng thả mà nét chè cà phê luôn này giang mạch đăng cái đây đăng từ chè giang mạch chập pì lại từ muôn pê luôn thôi này vô rồi này scroll hôn sen cho bà đi hôn sen plom để dây hơi miên sạch tơ đỏ khăn bỏ sao chiêng miên mất đẹp sau nâng là ngu này vô là phía xa đó dân này ban chuối khiêm đảm bay bằng rừng sao mắt phía bò hôn mà nét hai ngày cười hôn mà nét mình tuân chứ đi. Lớt đáy cho hạt lấy khá, lớt lớt tôi hỏi bố các bà là bố lô ấy. Bố à bố quyết, bố chấm tha cái lô à côn môi nâng, ngay cầu tới à đi, tôi bóp tôi bố lấy chứ. À lấy cây quay viên bên đây hả ấy, xong ăn được viên, viên nghe vậy. Thấy tôi vô là cả la là vô bài chứ, cả la là vô bài chứ. Hai bà đâm thư, cái buồn nó về chụp cái đó về tới miền. Con ông chồng nó mà kẹp bị chứ ra rong tặng không? Cái buồn tặng không? Miền tầm mà nó cốt, chẳng tê mà nó đang luôn tê tà lao xa hơi đi. Khi ông chồng môi tiêm bao nhiêu điểm chọn? Hơi khơi tay tăng hôn mà nó hơi từ càn rong trường cục.
chồng xong phải chạy tôi cả hai ơi. Khăn ông cả nơi đời hôn mà này tranh màu thừa. Nơi dấu bài. Nó đã lãng căn chương cục. Cứ ả nút chương cục và chạy bọn nâng chia và chia cả. Còn cô chật chật mang sập hẳn. Màn bài hôn mà lên đi. Phùa này anh khâu hai. Phùa này anh chui khi ông ta bên thế. Cứ chui bằng răng sập mặt ở phía mà này. Nè anh vay mà nè mà nâng chui khiêm đàm bay phần rừng luôn mà nè nâng sầm mắt phía rô mà nè nè anh bạn đã lưu còn lông mùi đã khó ai mùi tiết mà nè nâng mình lưu đây cho hạt lấy khan lưu lấy tô hai phu hạc bọt chết tỏ nữa thế để chập tục cũng tha hôn xem với phía hạ rô. Cho nên tôi nhận nhôm từ tôi này chuyện đại bàn kết sân là cả bò dài rồi bò chuyện đại ca cứ tùy bởi dương tam và xa rồi bò nụ xa mà ra hôn sen không phân như dây phía xa ná miền này thà nâng ở miền ưu thì ho tha hôn mà nét rừng mâm bởi hôn mà nét rừng mâm sân đao tên lưu hôn mà nét rừng mâm á. Tha hôn mà nét xa xong nâng khai tên này kia này dô đơn trấy. Trâu phê ếch lưu cơ ta pram yang tích. Cơ ta tì mùi. Cứ cùng rú lọ. Hiến bọc sài bánh hạ vì chú miên là không cúm đỡ phục bọc luôn bàn thờ. Hai mình đỡ tam ở phục. Chân tay chúng tôi ta ma mư khơi hôn mà nét ách ạc có chiêu hôn xén. Bây đỏ. Đôi xa hôn xén. Khai kia này dựa đơn mình trầy hơi bàn sản lập sợi. Sản lập sợi phí lý ca. Tê hôn mà nét ọt bên bàn khai tới kia này dựa đơn trầy phong sản lập sợi rụt bạch hơi. Hay lâu dừng mưu kênh tê nét đầy mưu khênh thêm mà đá. Hôn mà nét bàn tình đếm sợi mưu nha phí nét cứ chê vật tà ná. Chia song xa cùng năn rụt bó lúc lai vắn ná áp bí bàn kê tà kèo. Tê pin hôn mà nét khơi chơi vật tà ná sát chiếng bộ buôn rồi bọc lún hôn mà nét chạp đầm tiện tốn chơi vật tà ná hơi rồi hốt đó phá lết bàn côn mùi thì bằng kết chùm nong mình tập hiện bàn côn mùi trong chút bắt tha tê côn chơi vật tà ná sắp ngay nữa này múc đôi ngày nay dù mà thọt một tìm khuyên hôn mà nét mô cứ múc hôn mà nét hơi trong chút bắt giang na lâu về ốc bộ nghệ DNA cao tụi đếm nâu miên cừm bệt khmên bệt dăng nâng từ bệt khmên dăng phía xa dăng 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 nâng phía xa ông khế thá khmên đọc đi phía xa thay bệt mù thà lọ đó bệt khmên lọ bệt đi dăng nâng cứ thá bệt khmên lọ bộ miên bay phía xa chuông khmê bệt phía xa ông lê phía xa bà lấy phía xa khmê đọc đi phía xa thay bệ mô thật lọ, dăng phía xa ông lê bệ mô thật mình. Nhưng chẳng à bệ mình mà nịa bị đếm nâng nè. À bệ mình bị đếm, xung cùng thà tâm ai chốt bọ sài phía xa nâng tui á. Tâm ai bọ tạm bay phía xa. Đi mai phía xa thay rồi lọ nè. Nè, sợ bài đi chai, nâng cơ thà sợ bài chết. Đã đi bệ mô lọ sợ bài. Nhưng chẳng ông lê, dăng bòi cứ khmê. Nè. Bọn Fred phía xa bà lấy Fred đi dăng Fred mù vinh thác à Fred khmê. À Fred khmê mà nhận nâng á. Một cao tụi đếm vì ọc cha vì hức hiện xin bơm á. Sắp là thơ DNA hôn mà nè con nè đập thô trong cõi với tờ chô sọc tức phê cơ vi cần tùy đặt bố à DNA nâng á. Nhưng mà nhận về thô mình thên không o nước thả tờ viên sân nóm. Bọn tay nhận nhóm phê á. À trên mình nhận nâng á, nông cho năm bí phương đọc bấy đời vía không trăng tờ chôn, tìm khí nê chủ mùi nâng. Không có nạp bạc chăng là phí nâng cư vi tờ ca bộ phương dùn một thế. Hay mình nạp đứng thả trên mình nâng vi ca bộ phương dùn nâng, mình nạp đứng ấy. Hay như vậy bí liếc. Cứ rên tè tờ má chong bằng hai át cầm băng rồi bỏ trên mình nâng thả vi
chia mình nuôi mình bàn cà tê pru việt cà bồ bồn yun mô việt bạch chăng chú mô yun việt chăng thơ DNA chú mô hôn bàn ết phần tê việt luôn việt bạch cà bồ bồn yun hay việt chơi thạc kì phần rè yun việt phần rè bồ bồn yun nhưng chăng môn nâng việt tha oi kì việt thơ luôn việt ơn ọ sân tè ní luôn việt việt thơ nhưng chăng hay việt chăng thơ DNA kì nhưng chăng bàn tâm à prê bịa tha prê khmênh nâng ý đám về trong thơ DNA hình mà nè tệ ấy lâu ní bà xanh kia prêm khmênh nâng côn tập ra hình mà nè đó vì nâng thơ DNA côn chê vật tà nà để mục đội hình mà nè dạ nhưng chẳng đề tâm mà thà hình mà nè ạ có chiếng hình xén đây phải lưu cơ tạp rằm có chiếng ti bay đòn có chiếng bay đòn đây phải lưu cơ tạp rằm cơ tạ tì mùi cứ hôn mà nét mình tên bàn khai trên vô đồn trái bộ trực rương á sơ râu tên đêm sơ râu cũng nâng khí hơi xâm lập cho hơi thơ chọn co sơ bạc đề mịt mình đi vây khai trên khmôi hơi chọn co tam bị cối bùm bạc đàn cứ khmôi chê vật tà nà sơ nát đai rồi bỏ hôn mà nét côn rồi bỏ chê vật tà nà để xong sọc ngay thước miên chô thọt lũ cũng tâm chú mùi hôn mà nét chọn vô đúng thọt côn pro mình để chơi thọt tung hôn mình nên vô một triệt thiệp hơi bởi áp đặt mình nâng đầu á vì giờ thực hiện ế cái côn hôn mình nên mà rồi phải rồi mà nguyên côn này để côn hôn mình nên anh em chia cả ta ác rọ tì mùi để thả ác rọ chiêng ẩu cả ta ác rọ tì pi hôn mình nên không tin để khôn trim thuê chiêng nhẹ khắng chỉ dụ với chuyên tuần to viên khai chiêng như vừa đầm trấy ốc tên bạn bằng kết sản ác đài nà mũi đèn kết chanh phí tiết của sau tên của sắp chmai bởi đi bọc luôn nè riêng đài kết tên của mến tiệm xạ mùi cả ấu tiệm xạ phi cả ấu tiệm xạ bay cả ấu tiệm xạ đùn cả ấu ấy lâu nè tâm ác khơi ở đây bà khuôn mùi bà ông nâu bà tư căn nạc đá khiêm căn nạc mát lưu vô thầy rạc đầy ca rồi bọn lưu vô mô nì dươi bà thêm lúc bàn lực lên khá áp ôn tiệm xạ bay à bong tiệm xạ buôn à âu tiệm buôn à mê chà ra cầm nhưng chân tốn hôn mà nít tiệm xạ bay hôn mà nít tiệm xạ buôn nâng mến xạ buôn đôi xa ca trang trang thơ ca tiệm của xong cho bác lưu miền ca chân này bởi đứt miền xa nạ đai lõi rồi xạ buôn dùn ỏi xạ buôn dùn ỏi cứ dùn đây là bình túc lực hôn sen mô lực bình túc lực bẩn tốc hôn sen lực bẩn tốc hôn sen hay hôn sen vừa sạn nó thì chết chết ơi ta cùng lúc đấy dân tục trăng nịa to su rừng đo chết dù mà hơi mình là nạc ra mình sạc tiện mình là nạc ra mình cài tiện áp ôn tiện cài đấy là bong tiện cài bú là âu tiện bú là mê chà ra cằm nhìn chẳng á tôi ta khrom nâng mô kì khrom ta môi bàn bàn cài tiện lên xong tôi mến tiện sạc đấy tiện cài không sung cung khmer không sung cung khmer kỳ trần vô sạc bằng út vô cây bằng út vô nghe bằng út trần tạ ban nghe chia sẻ đạch ấy nâng ố út về bởi xe bộ lục xong nâng ban bởi vì chia cả nạ sẻ đạch nạ đi sẻ đạch nạ nó không nâng sắp tạ cồm để ngập nâng bọn sạc ngập nâng mục nghe hẹp bởi cho nên nghe sưu bằng vụ nà nghe sưu bằng vụ rương nghĩa đến tờ tu ban nghe tờ tu ban bọn sạc nâng ạ mình nâng tầm to chỉ chế rưỡng ảnh tiết mà xong chân nâng tố tụ tụ mê kì chuyên đề lạc phung để tam đàn tế sản áp sai bà phê rồi bọc tụ tụ về tức nhiệt nhôm tụ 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 chuyên ná miên mà tệ dụ bằng chong su chia sầm nú chong về phía xa nó không nâng cạp sai rồi bọc mà nít xong mì ta lưu chia sầm nú đồng đầy tầm ai chắc lê rưỡng cạng này cầm hốc hôn sền cầm hốc hôn sền để tầm ai lưu tha miên cầm hốc bay bọc hết cầm hộp bộ phê tí mũi cứ cầm hộp bộ quân liệt cả nặng bộ quân luôn sen cầm hộp chúng bôi chiết cầm hộp này dụ bài hay là vì đại tâm an dư này cứ như dây nào không cầm hộp bộ quân luôn sen này lời hay nữa để cho mô tam đan tê sản nà ní miền mà hà nô cô miền nê ri cầm nai miền thi chăn đà ra ra ma miền ni đà nít miền nhôm đà ra khăn hay miền nhôm thay mà nế ai đi thay tâm an mình đách nhôm sầy linh hay nhôm hồng an, nhôm nẹt su, nhôm sen sổ sàn.
tổng ọc nhiệt nhôm đầy cầm phung tiết sản à bà tỏ bà tuyên nhôm nà miên mà tự chọn xu chi xâm nưu chọn nữ chi xâm nưu xô mê ta anh chư nữ chi xâm nưu thamà nâng bà tỏ thưa cả thà tị bài bần thêm tiền hay thamà nâng chá lê xâm nưu nhiệt nhôm đầy nhiệt nhôm miên bùm nong chọn nữ chi xâm nưu xô mê ta anh chư nữ chi xâm nưu nà bộ nghĩa tâu rương cầm hốc tì bì bần thêm rô bà hôn mà nè nấu kín đầy khuôn tổ tùn bàn ca kèm trô bì ở phục trên tên tăng côn ở khoai tàu chía nì dưa đơn trầy đặc thạp tệ cập hiếp nì dưa đơn trầy là cốt nắc kênh đạp biệp rô sát đáp đi tuân tệ bọc cho nó hùm xên tụ đô hùm xên miên tư cơ bà lệ nà đi bởi hùm xên tình chìa mà hạc sát bàn thấy hùm xên tật lạch lệ nà hai phía xa bọc hùm xên bàn lưu khăn video sẽ ạc ẩm bánh mấy tháng miên sát trâu khăn trò xe chiên miên mít lửng ngông thạc tệ phía xa nâng tức yên tức chẳng thơ mà nâng dây bà tỏ bạn tên nghĩa môi chủ mùi nâng cầm hoa rô bà hôn mà nét cà ta từng trăm đề mà thả ai ạc rõ hay ấn thì mùi xin là thừa mình tên khai dìa mi đỡ nâng cầm phun rô bà chiếc phóng tình đêm xảy cầm nắn kì thơm đá kì xả lành thơm đá bệnh bạ thơm đá tê tà khô luôn xến miên tầm lướt phi ổ phục rô bà khôn bà khôn mình bán sẵn lập chồn hôn mà nét sẵn lập chê vật tà ná hôn mà nét sẵn lập xếp phí lì cả đôi kìa ổ khánh cồn chẳng tí nữa mình khó tí tiệm sâu bọc mê rưu phía sức bọc mê kì thác đông mình chụp cho ngay cuộn cứ hôn mà nét ọt chụp cho ngay bị ấu về công sở mây công nức khênh thá hôn mà nét bàn bình chọc ca sức xá bí bà tế lô khẳng lệch bí giá hạ rớt ẩm rích bí bà tế bà chê thịt tay hôn mà nét nâng khai tạo chiên dự rơn trầy lõ hai hôn mà nét nâng kê tùm rung ប្រធានប្រជាធិបតេយ្យនៅក្នុងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាហើយដឹកនាំនាវាកម្ពុជាទៅរួចជោគជ័យនិងរុងរឿងកុំស្រមៃថាតើក្រោយការបញ្ចប់ការសិក្សារបស់ហ៊ុនម៉ាណែតពីសហរដ្ឋអាមេរិកហើយត្រឡប់ទៅដឹកនាំប្រទេសដឹកនាំយោធាកងខេមរៈភូមិន្ទខ្មែរតាំងពីក្រោយការបញ្ចប់ការសិក្សារបស់ហ៊ុនម៉ាណែតពីសហរដ្ឋអាមេរិកហើយវិលទៅដឹកនាំ កងខេមរៈភូមិន្ទតាំងពីទសវត្សរ៍90ម្ដងថ្ងៃនេះថាតើហ៊ុនម៉ាណែតមានកែតម្រង់អីខ្លះហើយឬនៅក្នុងជួរកងខេមរៈភូមិន្ទជួរយោធាខ្មែរអត់មានកំណែតម្រង់អីទេតាំងពីទសវត្សរ៍90ម្ដងថ្ងៃនេះកែតម្រង់នឹងពាក្យសាក់នៅលើអូនលើឲ្យនេះដាក់សាក់គឺអូនឲ្យដាក់គ្រឿងតែសង្កត់ព្រះមហាក្សត្រឲ្យឡាយព្រះអញ្ចឹងមានអីអស់ចាអ្នកណាដែលស្រមៃគិតថាហ៊ុនម៉ាណែតនឹងប្រហែលជាអូនយល់ច្រឡំទេ បើប្រសើរជាងអូទេរៈវេលាមកពីឆ្នាំពីទសវត្សរ៍90មកដល់ឥឡូវនេះឆ្នាំ2002ពីកៅកំបួនពីឆ្នាំ1990រហូតមកដល់ឆ្នាំ2020ដែលហ៊ុនម៉ាណែតមានតួនាទីក្នុងជួរកងយុទ្ធពលខេមរៈភូមិន្ទយោធាខ្មែរតើហ៊ុនម៉ាណែតបានបង្ហាញការកែតម្រង់អីល្អខ្លះនៅក្នុងយោធាហើយឬនៅអត់មានទេ អញ្ចឹងអ្នកសម័យថាហ៊ុនម៉ាណែតនឹងកែតម្រង់យោធាខ្មែរនឹងកែតម្រង់ប្រព័ន្ធប្រជាធិបតេយ្យខ្មែរជាទស្សនៈសម័យបែបស៊ីមេជូមកពីដប់យុគគ្រាន់តែសម្បត្តិចង់បានប្រាក់ទិញមេជូស៊ីអត់ចាំពិបាកអង្គុយប្រសើរថាទម្រង់ប្រជាធិបតេយ្យក្នុងស្រុកខ្មែរមានតែកូនហ៊ុនសែននេះគេគេនិយាយទៅរួចណានេះបើភាសាមនុស្សធម្មតាអត់អីទេ និយាយថាស្មានតែនេះអូតខ្លួនឯងនិយាយចេះអូតខ្លួនឯងនិយាយចេះហើយនិយាយទៅដើរទំពាបញ្ជូបញ្ជូបន្តថាទម្រង់ប្រជាធិបតេយ្យនៅក្នុងស្រុកខ្មែរគ្មានអ្នកណាកែរេមានតែកូនហ៊ុនសែនអក្រក់ហូសថ្លែងល្មមហើយត្រង់ដែលយើងអាចធ្វើការប្រៀបធៀបបានទៀតហើយក៏ជាក់ស្ដែងគឺពីឆ្នាំ 90មកដល់ឆ្នាំ 2022ដែលហ៊ុនម៉ាណែតមានអំណាចនៅក្នុងកងយុទ្ធពលខេមរៈភូមិន្ទណា តែតម្រង់បានអីខ្លះហើយយើងឧទាហរណ៍យើងមើលមកយើងឧទាហរណ៍ឲ្យជួនរួមជាតិខ្មែរមើលមកមានកែតម្រង់អីបានខ្លះហើយនោះអត់ឲ្យអាចសរសើរគេអាចនឹងពលអូតពីគុណសម្បត្តិរបស់ហ៊ុនម៉ាណែតបានយើងមើលអត់ឃើញអញ្ចឹងអស់ពីទីមួយគឺសិលធម៌ហ៊ុនម៉ាណែតអន់ទី2ហ៊ុនម៉ាណែតមានសញ្ញាបត្រខ្ពស់តែអសមត្ថភាពសិលធម៌នឹងអសមត្ថភាពរបស់ហ៊ុនម៉ាណែតដែលខ្លួនបានដឹកនាំកងយុទ្ធពលខេមរៈភូមិន្ទតាំងពីទន្លីមិ
hay bộ ưu thật bệ nên tăng tiên tình ly mình tiên chung phí cơ ba cô ta phần hành xa nạ đại ý mới thể đạo về liên tuần năng nệ đợt tí thì bệ nên tập trăm năm kì phần hành phong tê hôn mà nét đi thì chắc năm bọn mình thôi phần hành phong lấy phong cho môn hẹt ở vị bàn hôn sen bằng ụt hôn sen bằng ụt con mô bị con ớt nhưng chân hôn sen bằng ụt thả ọ cun nạ nệ rì cuồn ọ cun nệ rì cuồn hôn mà nét đợt thơ hôn mà nét hôn bần môn hẹt ở bàn hôn sen dễ biện năng ពីព្រោះហ៊ុនសែនដឹងថាហ៊ុនម៉ាណែតមានគុណសម្បត្តិហើយហ៊ុនម៉ាណែតហ៊ុនសែនដឹងថាមិនចង់ឃើញមានការរិះគន់ហ៊ុនម៉ាណែតលើបណ្ដាញសង្គមទេរហូតដល់ហ៊ុនម៉ាណែតភ័យខ្លាចមានក្រុមបង្កើតក្រុមមួយធ្វើវិធានសនាវ័យប្រហារហ៊ុនម៉ាណែតមុនពេលគិតទៅអំណាចឲ្យក្រោយការបោះឆ្នោតហើយដូច្នេះគាត់ថាអរគុណមានន័យថាគិតសុំកុំឲ្យរិះគន់ហ៊ុនម៉ាណែតហើយបើហ៊ុនសែននិយាយថាហ៊ុនម៉ាណែតរឹងមាំមកលើយកអីមកដាក់ហ៊ុនម៉ាណែតខ្លាំងខ្លាំងអីខ្លាំងយកស្អីយកមកដាក់ណាអត់មានឃើញស្អីយកមកដាក់យកមកបង្អួតទេអញ្ចឹងបញ្ជាក់វិញត្រឡប់ទៅវិញថាហ៊ុនម៉ាណែតមិនអាចខ្លាយទៅជានាយករដ្ឋមន្ត្រីល្អបានទី1គឺមិនជ្រុះឆ្ងាយពីអូស្រឡាញ់ស្រីឲ្យស្រឡាប់ចូលទី2អសមត្ថភាពដឹកនាំតាំងពី90ដល់ឆ្នាំ2020រយៈពេល20ឆ្នាំជាងក្នុងជួរយុធាអត់មានកែតម្រង់អីឲ្យល្អប្រពន្ធយុធានៅទីនោះយូរនៅចិនរុស្ស៊ីតដែលអត់មានធ្វើស្អីខ្លួនឯងបានទេអាចនៅក្នុងការដឹកនាំរបស់ហ៊ុនម៉ាណែតយុធាខ្មែរចេះត្រឹមជួនកំភ្លើងប៉ុណ្ណឹងតែឲ្យចេះផលិតកំភ្លើងអត់អាចទេកំភ្លើងតែទីងគេក្នុងក្រុមហ៊ុនសែនមានធ្វើអីកើតទេក្នុងក្រុមហ៊ុនម៉ាណែតមានធ្វើអីកើតទេនៅក្នុងគណៈពេលហ៊ុនម៉ាណែតមករៀននៅសហរដ្ឋអាមេរិកហ៎ធ្វើកំភ្លើងបានដោយខ្លួនគេធ្វើរាជដែកបានដោយខ្លួនគេធ្វើរត់ក្រោះបានដោយខ្លួនគេធ្វើយន្តហោះចម្បាំងបានដោយខ្លួនគេនៅក្នុងជួរយូធាសហរដ្ឋអាមេរិកចោះហ៊ុនម៉ាណែតបានទៅមានចំណេះដឹងស្អីបានយកស្អីយកទៅចែកចាយវិញទៅចែកពីបទពិសោធន៍ទៅបង្ហាញជាគំរូល្អនៅក្នុងជួរយូធានៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាអត់មានទេអញ្ចឹងសិលធម៌អន់អសមត្ថភាពអួតដាក់មានយូបានចូលរួមកាន់ការងាររត់យូប៉ុន្តែគ្មានស្នាដៃមកពួតដូចអូវរបស់ខ្លួនអញ្ចឹងចំណុចទី2ចំណុចអក្រក់ទី3របស់ហ៊ុនម៉ាណែតមិនហ៊ានចូលរួមបញ្ចេញមតិតវ៉ាចំពោះបញ្ហាអយុត្តិធម៌សង្គមបើសិនជាហ៊ុនម៉ាណែតគ្មានសមត្ថភាពដោះស្រាយបញ្ហាអយុត្តិធម៌សង្គមជាមួយនឹងប្រជារាស្ត្រទូទៅធម្មតាហ៊ុនម៉ាណែតគួរទៅដោះស្រាយបញ្ហាដីជនពិការនៅឯខេត្តកំពតដីពីជនពិការជនយុធិនពិការគឺអ្នកដែលធ្លាប់បានតស៊ូហើយខ្លាចជាជនពិការដោយសារការធ្វើសង្គ្រាមនៅក្នុងជួរយុធាហ៊ុនម៉ាណែតអត់មានហ៊ានទៅដោះស្រាយបញ្ហាដីឲ្យយុធាទេឥឡូវនេះរឿងថ្មីថ្មីនេះមាននាយនាវីម្នាក់ទៅហ៊ានជើងទឹកម្នាក់ត្រូវបានគេរំលោភយកដីបើថាហ៊ុនម៉ាណែតគ្មានសមត្ថភាពដោះស្រាយបញ្ហាអយុត្តិធម៌សង្គមនៅក្នុងប្រជារាស្ត្រខ្មែរទូទៅធម្មតាសូមអរហ៊ុនម៉ាណែតខ្លួនឯងជាអាណាព្យាបាលជាមនុស្សរបស់យុធាមិនក៏ហ៊ុនម៉ាណែតគ្មានសមត្ថភាពទៅដោះស្រាយរឿងកូនចៅដែលត្រូវបានគេរំលោភយកដីថារាស្ត្រធម្មតាគ្មានអាវុធកាន់ក្នុងដៃគ្មានតួនាទីក្នុងទូនាទីជាអ្នកការពារជាតិអ្នកការពារទឹកដីចុះយុធាដែលនៅក្រមអវាទរបស់ហ៊ុនម៉ាណែតទៅនោះត្រូវបានគេប្លន់យកដីដែរណាហ៊ុនម៉ាណែតដោះស្រាយអត់បានថាតើហ៊ុនម៉ាណែតខ្លាំងឡើងណាខ្លាំងនៅត្រង់ភាសាគេនិយាយស៊ីវិជូពេលយកបោកពីដណ្ដប់ហ្នឹងបោកពីម្លងអាត្រៀតហ្នឹងគេគិតថាខ្លាំងកែតម្រង់កែតម្រង់អញ្ចឹងបើមនុស្សធម្មតាដែលមើលឃើញការពុតណាសិលាភិសម្រាប់ស្រីចូលក្រៅពីសម្រាប់ស្រីចូលអសមត្ថភាពដោះស្រាយដឹកនាំការងាររត់ថ្ងៃស្នាដៃបើទៀតមើលទៀតហ៊ុនម៉ាណែតមិនដែលហ៊ាននិយាយរឿងអយុត្តិធម៌មកលើជួរយុធាបើហ៊ុនម៉ាណែតប្រកាសជានេះមានសមត្ថភាពហ៊ានដោះស្រាយបញ្ហាយុធាមែនណាចុះត្រង់កងទ័ពដែលទីប្លង់យុដីណាជន់ពីការយុធិនដែលពីការដោយសារការតស៊ូហ្នឹងមិនក៏ហ៊ុនម៉ាណែតអរហ៊ានដោះបើមិនហ៊ានដោះស្រាយរយុធធัวឲ្យប្រជារាស្ត្រខ្មែរមួយនគរ17លាននេះហ៊ុនម៉ាណែតគូដោះស្រាយឲ្យយុធាម្នាក់ពីរនាក់ដែលនៅក្រុមអវត្តរបស់ខ្លួនហ៊ុនម៉ាណែតដោះបានដូច្នេះហ៊ុនម៉ាណែតមិនក្រំតែមិនអាចរយុធធัวជូនប្រជារាស្ត្រខ្មែរបានទេហ៊ុនម៉ាណែតនឹងបង្កើតអំពើអយុធធัวបន្ថែមទៀតបន្ថែមអយុធធម៌មនុស្សរះមនុស្សអ្នកទុនខ្សោយពីព្រោះនៅចំពោះមុខហ៊ុនម៉ាណែតអត់អាចដោះស្រាយបញ្ហាអយុធធម៌ក្នុងជួរយុធាបានហើយហ៊ុនម៉ាណែតព្យាយាមច
trong khai khuôn chia nét đợt nâm bởi tí chia nữ dụng đơn trái bốn rớt khai mê bởi tí mình khai tư chia rừng ai dụ đi thuộc bốn rớt mà lúc hôn mà nét dụ thiên mà nét bí nét hôn mà nét bác trai bàn phó tao xung khâm rô dụ đi thuộc ná ôi bây giờ đẹp mê mùi nó cổ nô bởi chân nét bình dịa tha rừng ọc bày ái cả ta đem mình xung khâm tha hôn mà nét khai chia nữ dụng đơn trái lõ tí mùi cử á dân thuộc xung lập trái tạm ấu tí tí á xung lập trái mình miên lập trái bằng hành xa nát đáy ốt tất nhà bắt tư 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 lưu giờ đây vinh tất đợi nâng vinh ọt sản đại hợp đại cả tư tì bây hôn mà nét ọt hiện đọc sản ái bánh hà á giúp tư thua xung cung tê ôi dư thiết bàn xung hợp tài xung hợp chất hôn mà nét ọt hiện thua tê à nâng ọt bây chùm lệnh lý cơ ta tình trăm này thầm à lịch xung nghĩa môi chú mươi chú mươi nâng comment mà tự dụ bò rồi bỏ nhiệt nhóm nhóm mà niệm mô vi sản đọc thay ai đi thay cơ ta hôn mà nét khiến sản đại vị tế vì đời xa tế âu nâu cao khô bọc kỳ nâng ế nhưng nâng mũi hay nhôm nệ thạc cơm trục lương tín nhôm đà ra khăn lúc bây thạp bà kênh dây đơm kỳ chân nắm ná đà ra khăn nâng cứ kháng phụ hò rụt ngọi nâng nâu lưu đà ra khăn nâng vầy tỏ tuần lưng nền thạc xung cung Facebook mà chân nôn thôm ní ngân nâng đà ra khăn nâng ế tạm phụ vượt để sức xa đừng môn ý đà ra khăn tăng từ đơm mô cực nhẹ tật xây tam Facebook tê cực ở đây vầy lên nà tê bần tê đào khơi tụ nệ linh Facebook xì mì chung vầy bà hà kì vầy bà ếng mà đà ra khăn đọc luôn tí nhẹ xây tam Facebook mô cà phía nệ đế to xú đâm bây dịch tài à nâng bộ vượt cực cực rừng mâm nó kháng nâng à nâng bộ nâng lâu cực thà mà nét mệnh nâng hiến đọc xài bờ tờ cô thật nó cồi nóng cà phần đầy nâng mà tị mùi nhôm ra khăn thá khuôn mà nét bỏ nó bơ đầy thằng ngọt đèn phần vô nâng phần đầy khuôn mà nét nhưng ơi khuôn mà nét bỏ nó nhưng bà xanh kia khuôn mà nét trong phương ôi bà xanh kia ôi trong thạc lắng á khuôn mà nét bằng hai xanh đầy lâu nè hiên cho rút đọc sài bánh hai lâu nè bánh hai nơi chúng tôi múc mây để khuôn mà nét trong phương ôi không bị ấu tì môi cứ bình cho bánh hà vì việc đầy lì tì tì đọc sẵn hay bánh hà yêu thị thương xung cúm đời xa chăm tiện dụ bái nâng đời xa ca to su mật tệ nâng bình chờ ca tiêu bình chờ tì mấy cứ lâm hô sẽ đầy phiết bình chí tìm tay dụ bái thưa ơi bà xa chân ấu khlắng à bà hôn mà nét bàn thơ chỉ nói dụ bán khlắng à tê hôn mà nét ọt bàn thơ chỉ nói nâng nghe nhưng chẳng thao hôn sen khlắng cả lấy nà hôn sen đọc sẵn hay dừng mệnh hôn mà nét đọc sẵn hay dừng mệnh nhưng ra khăn bàn lực lên thả tám ca sao chưa rụt bọc cả rừng ná hôn mà nét chia nếp xâm lắp chưa vượt ná đôi tựa đại rừng nâng ách tụt tì bố lại văn nạ chưa áp bị bảo khét hay nâu có bè nâng chưa vượt ná chiếng miên thiếp sát sát chung mình nâng chưa vượt ná chiếng miên ca tiện tôn sát chung mình nâng chưa vượt ná chiếng tự thư ô hôn mà nét mình sẽ bài chết hôn mà nét tao sẵn lắp chưa vượt nạ chỗ tôn tê đâm bây chút bác thả tơ hôn mà nét miên tùm nệ tùm nông chủ vui chưa vượt nạ cầm đẹp ná xôm phép mênh thơ đi ên ế côn đè nâu ruột sập ngay nâng ạ nâu pin nâng cư mà hai chuôn chút bác hai thả hôn mà nét bác chưa miên tùm nệ tùm nông vui chưa vượt nạ ấy lấy dương cơn tài thả đê mà nâng tài tùm nông tức cầm đẹp ná đê còn đây tôi tại miền tận nghệ tận nông thời DNA bọc cát những đằng thà côn rồi bọc hôn mà nét dạng ngày nha cứ côn rồi bọc chưa vượt tận nát dạng ngày này cứ côn rồi bọc hôn mà nét ok nhôm còn buông gật lực lớn sầm ươn mông thleb sầm ươn mông thleb nó ruộng tiếng ruộng cùng chi ở ấy nhôm là cái chi ta tu nết ti rồi bọc yến cứ bằng hai riêng để trầm trâu tức ngay từ đêm chỉ trong từ tôi dưỡng lọc cho tôi lâu ăn thì ôi chỉ hay sẽ đập cả tôi đó hai đèn thao hơn đèn khăng á cô tại khăng ôi phải xây chừng ôi cùng sẽ lập xây cùng sẽ lành hay sẽ lập cô tại tuần hai sẽ đại bình rừng sẽ mặt tập hiệp tranh bình lũ giờ đây tì bay cô tại sầm ăn tứ ạ yết tự thua sùng cung nơi ngoài bàn sầm ăn đây sát ôi sùng cung mới miên gì thua đầm đây khôn khai tôi chỉ là dưỡng trai để miên sẽ đại còn hơn mình là bàn thuyền nữa nghe cầm hoa tì bốn, cả ta tì bốn đó bọc hôn mà nè. Cứ bà mê bà môn dụ về chuyến, chọn con dụ về chuyến ôi sơ bằng kê tè rương, nét đèn miên mà tệ tùy nâng khốn bằng kê khốn xâm lạm kì.
ឧទាហរណ៍ហេងសួរនេះជាក្រុមរបស់ហ៊ុនម៉ាណែតហេងសួរប្រកាសផែនការឲ្យក្រុមយុវជនរបស់ហេងសួរបើកឡានបុកគេងាប់ដូចជាងាប់ក្មួយលោករងឈុនហើយទៅមានកម្មករនៅកេរខ្នងត្បូងអ្នកណាជួលស្រុកខ្មែរគឺបង្កើនករណីគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ហើយហេងសួររៀបផែនការចាប់យុវជនស្នេហាជាតិដាក់គុកនេះកំហុសទី4របស់ហ៊ុនម៉ាណែតគឺប្រមូលយុវជនខ្មែរឲ្យបណ្ដើរមនោគមសម្លាប់តាមខ្លួនកំហុសទី4របស់ហ៊ុនម៉ាណែតកតាទី4កតាទី5របស់ហ៊ុនម៉ាណែតគឺងាកខ្លួនទៅបំរើកុម្មុយនីសក្នុងគណៈពេលដែលហ៊ុនម៉ាណែតរៀនបានពីប្រទេសនូសេរីហើយងាកខ្លួនទៅបំរើកុម្មុយនីសគឺចិនហើយយូនសហរដ្ឋអាមេរិកបានវិនិយោគធនធានជាមួយនឹងការបំពាក់បំពន់ផ្ដល់ចំណេះដឹងឲ្យហ៊ុនម៉ាណែតនៅសហរដ្ឋអាមេរិកតែហ៊ុនម៉ាណែតអត់បានយកចំណេះដឹងពីសហរដ្ឋអាមេរិកទៅបំរើប្រទេសជាតិខ្មែរទេទីទៅវិញគឺហ៊ុនម៉ាណែតកតាខុសឆ្គងរបស់ហ៊ុនម៉ាណែតរៀនពីនុកសេរីមនោគមសេរីតែអនុវត្តតាមបែបផ្ដាច់ការអនុវត្តតាមបែបគូមុនីកតាអាក្រក់ទាំង5នឹងហើយដែលថ្មហ៊ានធ្វើការអះអាងថាហ៊ុនម៉ាណែតនឹងមិនអាចខ្លាយទៅជានាយករដ្ឋមន្ត្រីល្អទេក្នុងពេលអនាគតផ្ទុយទៅវិញហ៊ុនម៉ាណែតនឹងធ្វើឲ្យអំពើអយុត្តិធម៌កាន់តែកើតនៅក្រោយហ៊ុនម៉ាណែតបានលែងខ្លាយជានាយករដ្ឋមន្ត្រីក្រោយពីហ៊ុនម៉ាណែតខ្លាយជានាយករដ្ឋមន្ត្រីអំពើអយុត្តិធម៌នឹងកើនឡើងកាន់តែខ្លាំងចាំមើលតកតាទាំង5នោះតើបើកតាទាំង5នឹងហ៊ុនម៉ាណែតបានធ្វើប្រសើរជាងឪពុកតើមកគិតថាអាត្មាក៏គូប្រសើរហ៊ុនម៉ាណែតដែរតើមកក៏គូអបអរនឹងអ្នកស៊ីមជូរសរសើរហ៊ុនម៉ាណែតដែរដែលគេមើលឃើញមុនអាត្មាគេមានសមត្ថភាពមើលឃើញហ៊ុនម៉ាណែតល្អជាងអាត្មាយើងគូសរសើរគឺដែរណែនពូយើងប្រាថ្នាលើកឡើងថាហ៊ុនម៉ាណែតជាកំអែលក្រហមទឹកខ្មែរក្រហមហ៊ុនម៉ាណែតឈានទៅបដិការហើយចង់ឲ្យហ៊ុនសែនចង់ឲ្យហ៊ុនម៉ាណែតមានឈាមសេរីទៅតែហ៊ុនម៉ាណែតបដូរគេហៅ brand wash ជាមួយលោកសេរីប៉ុន្តែហ៊ុនម៉ាណែតអត់ធ្វើលៀងគូក្បាលជាមួយលោកសេរីទេហ៊ុនម៉ាណែតលៀងគូក្បាលជាមួយពួកជនផ្ដាច់ការណែនពូលើតមកវិភាគពីរឿងកំហុសហ៊ុនសែនជាកតាពូចខុសតែម្ដងអោពុកពីក្មេងក៏មករាភិបធ្វើចោលលួចមិនខ្លាយជានាយករដ្ឋមន្ត្រីចោលផ្លំស្រីគឺលួចប្រពន្ធគេសម្លាប់ប្រសិទ្ធពីលីកាខ្លាយជានាយករដ្ឋមន្ត្រីដឹកនាំអូតឆ្នាំយូរផ្លំណាច់លួចកែអីចែកគ្នាដល់ទីកូនពេលខ្លាយជាអ្នកដឹកនាំក្នុងជក់កងយូធាខ្មែរតំដើមស្រីស្នេហ៍គ្នាសម្លាប់គេចោលហើយឪពុកខំពង្អួតថាកូនខ្លាំងថាតើអវីដែលហ៊ុនម៉ាណែតខំបង្ហាញសពថ្ងៃនេះសមនឹងអវីដែលឪពុករបស់ខ្លួនគឺហ៊ុនសែនខំបង្អួតទេទោះហ៊ុនសែនបង្អួតដល់ឋានទីដាក៏គ្មានអ្នកណាគេយល់ថាហ៊ុនម៉ាណែតខ្លាំងដែរមូលហេតុអវីបានហ៊ុនសែនគិតប្រពាក្យថាអរគុណអ្នករិះគន់ហ៊ុនម៉ាណែតដើម្បីឲ្យហ៊ុនម៉ាណែតរឿងមើលមូលហេតុចំបងមាន2ទី1ហ៊ុនសែនលឿងថាសុំកុំអោយវៃប្រហាហ៊ុនម៉ាណែតទុកឱកាសអោយហ៊ុនម៉ាណែតសិនអានឹងចំណុចទី1ចំណុចទី2ដែលហ៊ុនសែនបានលើកឡើងថាអរគុណណាគឺហ៊ុនសែនចង់រៀបរមឺថាតើនៅមានអ្នកណាហ៊ានក្លាហានធ្វើអានឹងទេអ្នកណាក្លាហានធ្វើអានឹងទេហ៊ុនសែនបន្តចាប់ដាក់គុកនេះបំណងរបស់ហ៊ុនសែនសូមគុំចេញបោកអ្វីដែលហ៊ុនសែននិយាយគឺផ្ទុយដូចជាករណីគុំចាប់អំពើពុកនួយគឺអំពើពុកនួយពេញប្រទេសការពារពីឈើគឺអន្តរាយណាតស៊ូគុំអុយជន់បោទិសយកដី1មីលីម៉ែត្រយូនពេញប្រទេសជុះដាក់ពេញបឹងទលីសាបអានឹងភាសារបស់លួនម្នាក់គឺផ្ទុយអ្វីគឺផ្ទុយហេតុដូច្នេះសូមញាតិញោមគុំទទួលយកភាសាដែលហ៊ុនសែនលើកឡើងថាហ៊ុនម៉ាណែតខ្លាំងហើយខ្លាំងដូចហ៊ុនសែនថាហ៊ុនម៉ាណែតខ្សោយទេដែលហ៊ុនសែនខំប្រឹងបង្អួតនោះច្រើនពូសូមឆ្លើយតំណែពីរឿងករណីហ៊ុនម៉ាណែតនិងកំហុសរបស់ហ៊ុនសែននៅសាលទូវលាតិចតើមកមានប្រធានបទដល់តែ3តែអត់បាននិយាយអស់ថ្មនឹងនិយាយទេថាអោយតែមានពេលចេះចង់និយាយហើយតាមទូទាស់ព្រះទូតកម្ពុជាប៉ុន្តែអស់ពេលសូមងាកទៅចាប់អារម្មណ៍ជាមួយនឹងមូលហេតុអ្វីបានជាហ៊ុនសែនចាប់ហ៊ុនកសលនិងចាប់យឹមស៊ីណនថាតើហ៊ុនកសលនឹងជាអ្នកណាហ៊ុនមិននឹងយឹមស៊ីណននឹងជាអ្នកណាតើមកសូមទាញសាច់រឿងសាវដាខ្លះហ៊ុនម៉ាណែតព្យាយាមជួបជាមួយនឹងយឹមស៊ីណនតាំងពីនៅកូរ៉េខាងត្បូង
hai rồi hốt dùm xì non ban mà đá nông sổ khmer hôn mà nét ban hai dùm xì non tạch chú hai vì chìa rừng khóc chú cô ngùi đèn dùm xì non cứ chìa không dụ cái chuyện đèn lịch thân lưu nông nông chú có nạp bạc bà chìa thịt tài nạp bạc xong rồi chìa có bánh tay chìa chong khói dùm xì non cực mươi chả lâm thả xông tố cổ xa hôn sen hơi rụi khlùn tâm hát xông bình chìa tao khang nghĩa to phù cực rụ mi ta công phịch luôn tí mùi hôn mà nét bảo lâu ôi dùm xì non chôn sọ đem bấy ôi dùm xì non bằm ra phèn ca hôn mà nét đầy xăm đều xì dùm xì non bàn phơ tám hôn mà nét sọ chất xông tu krom kru sa hôn sen tam bì dịa hôn mà nét hơi vây xăm đều xì ở đọ đáy vây cả nạ bạc xung cư chiên cao tư ở đọ đáy đôi nước xe man tha rùi khlụt xôm nhiệt nhôm niệm dịa tìm tay cực rùm khrem hôn xem kìa đại bàn chặt tục dương chìa mít thê tư chìa dương chọc chôn kì cả đổi ấy lâu thầm ưu tờ hò niệm bầm rê cru sa hôn xem môn kì mên dương xì non thê niệm bầm rê cru sa hôn xem pro môn mái ôi hôn xem môn kì niệm nà kì nhựa bùn chạc phôn phía có cái phun phiếp cứ nhựa bùn chay chết cúc hay sạp phun phiếp bầm rè rút dùm lạp trồn nhựa bùn chay dùm lạp trồn nếu đại lịch thư đại dương mưu khơi thập bầm rè hôn sen hay chọc đạ cúc tì tì chê priêm hạ sạp chê cru xa hôn sen đọc bạc đá cứ xôn sẽ đây rất thả trong cõi chọc đạ cúc tạ lập một vinh ơi thơ đơn lời khai đi cá nâu cứ xuống lại vượt chuyện là bọn nhé bây giờ dùng mưu khơi cục nha cư nụt sốt đi na à tay tạ bật thiên cả nạp bạc chiếc để dùng mưu đế chiếc bật thiên chào nà này xếp mưu đế nụt sốt đi na bán bọc băng cả nạp bạc phun xung tích chó nghĩa tàu chô rôm chú mưu nâng cả nạp bạc bạc chi chuôn cầm bạc chi hôn sen tên tăng ở thơ chiếc ế ạ kia rì chì tút nô bà tì kì rê tà bốn tàu lọc bê vinh chú mưu nâng dùm xì non đế tàu bán hôn mà nếp hôn sen chạp đạ cục rồi nhé đấy là riêng chấp hôn để dùm xì non nâng hôn của sao đã cục nữa nè ớt thùm lệ kê riêng mì riêng miên mà có cục hay hẹn đấy là tâm hóa xông phát âm kia tao nhiệt nhôm chuyên bình chiếc là kra bà tì chiếc bà xe nhiệt nhôm là sao đơn làm rịt để không thể xe cừu xa hôn xe không đầm mạng cao chuẩn cười nữa xa xa tha cừu xa hôn xe là ồ xa xa tha hôn xe nâng kê tùm ruộng ấy lấy dụ ưu tờ hò tầng ồ nâng ạ bỏ bẩm rơ phát bà dối ơi hôn xe bán mình chuyển tiếc thì mình nâng tành hai cừu xa hôn xe nâ nâu miên phở dối nâu miên kê tử dụ tế bà chuyển tiếc thì mình nâng phát bà dối hôn xe nâ tôi chỉ xem tôi hãy bạc lên bẩm rơ mà đoàn bà cao ở đây có hôn xe mà đưa mình đây tế cả lự lê lý kênh tạch chăng đám nhé tao nhiệt nhiệm là tư tư thạc cùng ôi nông khuyên nâng cao bình chôn bà lùn xe bà dương bẩm rơ cừu xa khi bán quân tại khi chạp đạc cúc khai nè mùn khản hay thầm xem sợ sẽ đại đây để dương xì non chế hôn của sao nâng dìm xì non tỏa tiếp đầy xa ca lưu rơn bọc như mà nè thầm hợp hiệu này ní chồng môn hay nâng dìm bản ốc tư vừa lưu bình chọc.